Ihi leḥbab-nneɣ ɛzizen, aql-aɣ s lferḥ i d-nuɣal akken ad nkemmel tikli-nneɣ lwaḥid di tafat n Lmasiḥ. Mazal-aɣ dayem di tebrat-agi i d-yura umceggeɛ n Lmasiḥ s tezmert n Sidi Ṛebbi i wat Kulusya. Aql-aɣ dagi tura di Kulus ixef 3 taṣeddart 12 ar tis 15. Ihi a leḥbab-nneɣ ɛzizen, taẓallit-nneɣ ɣur Sidi Ṛebbi i wakken ad d-iger afus, ad aɣ-iɛiwen akken mi ara nsel awal-is ad t-nefhem, i wakken ad t-nettɛebbir am yiḍ am wass. Ihi amceggeɛ n Lmasiḥ ifka-yaɣ-d ayen iwala s lweḥyi n Sidi Ṛebbi, imi yenna, kunwi tettekkim di lqum n Sidi Ṛebbi, yextar-iken imi iḥemmel-iken. Wagi d awal-is amezwaru, d awal yeɛni i d-yettarran lehna ɣer wul, d awal daɣen yessefraḥen aṭas, mačči d kra. Yenna kunwi tura tettekkim di lqum n Sidi Ṛebbi. Yeɛni tettekkim deg wid yesɛan tudert idumen uzekka. Tettekkim deg wid yellan d arraw n Sidi Ṛebbi, tettekkim deg wid yellan d agdud-is i ad iḥemmel. Yeɛni tettekkim deg wid i d-yefda Lmasiḥ Sidna Ɛisa, ifka-yasen tudert idumen. Ɛni yella lferḥ sennig wagi, a leḥbab-nneɣ ɛzizen? Ad nini kan tidet, ulac lferḥ sennig wagi. Yenna tettekkim di lqum n Sidi Ṛebbi, acuɣer? Yenna imi i ken-iḥemmel, i ken-iḥemmel Sidi Ṛebbi. Awal-agi d ayen d-yesmektayen awal Ṛebbi yuran di Yuḥenna 3:16. Wagi waqila aṭas i t-yessnen, nezmer ad d-nini imasiḥiyen qrib ssnen-t akk. Yura yenna akka i iḥemmel Sidi Ṛebbi ddunit, armi i d-yefka mmi-s awḥid, yenna kra n win yumnen yes, ur ifennu ara, meɛna yesɛa tudert idumen. Dagi ma tfehmem, yeɛni matalan d lwelha-nwen, acu i d-yenna Ṛebbi? Yenna akka i iḥemmel Ṛebbi ddunit, ddunit kamel. Ur d-yenni ara lǧens-agi neɣ wagi, ah? Akka i iḥemmel Sidi Ṛebbi ddunit, armi d-yefka mmi-s awḥid, twalaḍ? Yefka-d mmi-s awḥid i ddunit kamel, meɛna ddunit kamel ur d-usin ara. Ur d-usin ara ɣer leslak, ɣer Lmasiḥ Sidna Ɛisa. Nezmer ad d-nini d ayen akka i iɛeṭṭlen tuɣalin n Sidna Ɛisa, ur d-yuɣal ara s lxeffa. Axaṭer yettraǧu, yeẓra mazal wid yettaẓen ttxemmimen, yezmer lḥal, yettraǧu-ten akken ad d-asen ula d nutni ɣer leslak i d-yefka Sidi Ṛebbi. Akka i iḥemmel Sidi Ṛebbi ddunit. Iḥemmel ddunit kamel. Axaṭer d lxelq-is. Mi ara d-yas yiwen umednub ɣer Lmasiḥ Sidna Ɛisa, awal Ṛebbi yenna, yella lferḥ deg yigenwan. Ɣef yiwen umednub, eh? Ɣef yiwen umednub ara d-yasen ɣer leslak. Yeɛni lferḥ, lmalayek igenwan ferḥent mi ara d-yas. Acḥal a leḥbab-nneɣ ɛzizen, i yefreḥ yes-wen Sidi Ṛebbi, kunwi d-yusan ɣer leslak. Tura tettusemmam d lqum n Sidi Ṛebbi, yeɛni gar wid yellan d ayla-s. Amceggeɛ Lmasiḥ yenna imi yextar-iken, yeɛni ad tilim d lqum-is. Acuɣer i ken-yextar ad tilim d lqum-is? Axaṭer tqeblem awal-is. Sidi Ṛebbi ur iḥerres ara yiwen, mačči d bessif. Win ass-agi iḍeqqren awal-is ur t-yeḥwaǧ ara, ur yeqbil ara awal-is, Sidi Ṛebbi ur t-iḥerres ara. Daymi ass-agi Sidi Ṛebbi d asiwel i d-yessawal, awal-is merra i tektabt iqedsen, d asiwel i d-yessawal. Mačči kif kif. Lmasiḥ Sidna Ɛisa ur iḥerres ula d yiwen, meɛna yessawal-d. Ayyaw ay arraw-iw ɛzizen, kecmet-d. Anwa i iḥerrsen lɛibad bessif? D ṛṛuḥ amcum n ddunit, d cciṭan. Cciṭan ad k-id-iẓuɣer bessif, tferḥeḍ neɣ ur tefriḥeḍ. Akken ad naf ula di ddyanat n ddunit, d luluf i yellan qwant, mačči d yiwet. Mačči d yiwen ddin i yellan di ddunit, aṭas. Meɛna dinna, dinna d bessif. Ad tamneḍ neɣ ad temmteḍ. Lmasiḥ Sidna Ɛisa, leḥbab-nneɣ ɛzizen, d lmaḥibba n Ṛebbi i yellan deg-s, d netta kamel ay d lmaḥibba n Sidi Ṛebbi. Akka i iḥemmel Ṛebbi ddunit. Mačči d azuɣer n bessif, meɛna yefka mmi-s awḥid i wakken ad ɣ-d-yefdu. Yenna kra n win yumnen yis, yeɛni kra n win t-iqeblen s wul-is, mačči s ddreɛ, mačči s bessif, kra n win i t-iqeblen s wul-is, kra n win yumnen yis, yesɛa, yekkan tudert idumen. Twalaḍ, nesɛa tudert idumen s yisem-is. Icebbi Ṛebbi kulci yefreẓ, leḥbab-nneɣ ɛzizen, i wakken ad nefhem awal n Sidi Ṛebbi, ad nas ɣur-s. Amceggeɛ Lmasiḥ ikemmel yenna, daymi ihi ilaq tura ad tilim d wid ibeggsen s ṛṛeḥma. Ad tilim d wid ibeggsen s ṛṛeḥma, tɛezmem, yeɛni tebɣam, twejdem i ṛṛeḥma, twejdem ad tṛeḥmem, twejdem ad tsemḥem, ad tili tbeggsem yes. Ad tilim d wid ibeggsen s ṛṛeḥma. Ad tilim ḥninit. Ad tilim seg wid yelhan. Ad tilim seg wid yelhan. Yenna ad tilim tunzem, twalaḍ, annuz, ur nessemɣar ara iman-is, Ṛebbi ad t-yerfed. Ad tilim tunzem, ulac yeɛni deg-wen zzux. Ad tilim ḥlawit, ḥlawit. Ad yefreḥ yes-wen bnadem s lferḥ d ameqqran. Ad tilim ḥlawit. Yenna ad tilim ulac deg-wen ṭṭmeɛ. Wagi d ayen i yuɛren aṭas. Ṭṭmeɛ-agi d ayen i yuɛren aṭas, d ayen i yessegliben bnadem. Lecɣal-agi merra i d-yenna umceggeɛ Lmasiḥ ilaq ad ten-tesɛum, mi ara tesɛum lecɣal-agi am tigi, dagi ara d-tbeggnem i ddunit kamel. Kunwi s imasiḥiyen. Ad ken-id-smektiɣ awal-agi imasiḥiyen, mačči d win yesɛan isem, yeqqar nekk d amasiḥi. Dɣa i d amasiḥi? Ala. Amasiḥi d win ileḥḥun di later n Lmasiḥ. Yettabaɛ Lmasiḥ aḍar deg uḍar, anda yesres Lmasiḥ aḍar-is, ad yesres win s aḍar-is. D wagi i yeɛna wawal-agi imasiḥiyen. Kunwi s imasiḥiyen, ihi, imi nefhem lamer-agi, mi ara tesɛum ṭṭbiɛat-agi merra i d-yenna Sidi Ṛebbi, ad s-d-ɛiwdeɣ, yenna leḥnana, yenna ad tilim seg wid yelhan, ad tilim seg wid yunzen, ad tilim ḥlawit, twalaḍ? Ulac deg-wen maḍi ṭṭmeɛ, ayen yellan d ṭṭmeɛ. Ad tilim seg wid iṣebbren. Ikemmel-d awal-agi, ad tilim seg wid iṣebbren. Mi ara tesɛum ṭṭbiɛat-agi am tigi, dagi ara terrem lɛezz i Baba Ṛebbi. Ad terrem lɛezz i Sidi Ṛebbi s Lmasiḥ Sidna Ɛisa. Win i ken-iwalan ad yini wigi d ṣṣeḥ d imasiḥiyen. Yeɛni d igad ileḥḥun di later n Lmasiḥ. Zemreɣ ad s-d-ɛiwdeɣ, ad rnuɣ ad s-d-ɛiwdeɣ, imasiḥiyen d wid ileḥḥun di later n Lmasiḥ, mačči d wid yesɛan isem. Imasiḥiyen, ala. Isem ishel. Isem am akken d cciɛa ad tɛelleq dagi, ala. Ddeɛwa deg wul n bnadem. Ma ul n bnadem d amasiḥi, ad iddu di later n Lmasiḥ lakk d ubrid-is. Ihi Sidi Ṛebbi iḍleb-d deg-neɣ, deg wawal-agi yenna umceggeɛ Lmasiḥ, Sidi Ṛebbi yessuter deg-neɣ xemsa n leḥwayeǧ-agi. Xemsa n leḥwayeǧ-agi. Leḥnana d tamezwarut. Wid yelhan, leḥnana d wid yettḥunnun. Leḥnana d wid yettḥunnun. Ma yella bnadem ur yesɛi ara leḥnana, ur yettḥunnu ara. Atan wagi ulac deg-s Lmasiḥ Sidna Ɛisa. Ilaq wagi ad d-iban d yiwet lɛalama, d yiwet lfakya. Am ttejra, ma nwali ttejra ad d-tefk lfakya-s, s lfakya-s ad tt-neɛqel. Leḥnana ilaq ad tili, wid yettḥunnun. Leḥnana d tamezwarut i d-izwar. Ikemmel yenna wid yelhan, yeɛni ulac wid d-ijebden deg-sen ayen ixesren. Wid yelhan. Tagi daɣen d yiwet lɛalama umasiḥi iteddun di later n Lmasiḥ. Ulac deg-s maḍi ayen ixesren. Yenna tis snat, ikemmel yenna wid yunzen. Teẓram d acu i d annuz? Igad yunzen ama i Sidi Ṛebbi, ama zdat lɛibad. Igad yunzen d igad yettrajun lebɣi n Sidi Ṛebbi. D igad ur yetteffeɣ ara leɛqel, d igad ur nettzuxx ara. Am akken neɛlem, leḥbab-nneɣ ɛzizen, zzux yekka-d di tnefsit. Awal n Ṛebbi yenna, awal n Ṛebbi yenna belli igzem-asen abrid i yimzuxxayen, ur ttɛeddan ara ɣur-s maḍi. Zzux-agi yellan di bnadem, tafenṭazit, yeḥseb iman-is d kra i yella, ur yettɛedday ara ɣur Sidi Ṛebbi, ur yezmir ara ad iɛeddi. Am ṣṣur ɛlayen zzux-agi i d-yezgan i yimdanen. Yenna agad ḥlawen. Amasiḥi ileḥḥun i later n Lmasiḥ, ilaq ad yili yesɛa leḥlawa-agi. Ḥlaw ur yelli ara, yeɛni ulac deg-s timerẓuga. Alamma ulac wa d-izmer ad iqerreb ɣur-s. Rẓag, ur ḥlaw ara. Yettsemma yezmer ad yili rẓag ama s umeslay-is, ama s yimi-s, ama s lexdayem-is, kullec. Ulac wa d-iqerrben ɣur-s. Yenna ad tilim ḥlawit, ur tettilim ara deg yad rẓagen. Ikemmel yenna ad tilim d wid iṣebbren. Tis xemsa, ad tilim d wid iṣebbren. Ur nesɛi ara ṣṣber, a leḥbab-nneɣ ɛzizen, yessexṣar di ddunit-is kamel. Yessexṣar ula d iman-is d amezwaru. Acu lmeɛna i yesɛa ṣṣber? Win iṣebbren d win yesɛan liman iṣeḥḥan di Lmasiḥ Sidna Ɛisa, deg umsellek-is ad iniɣ. Yesɛa liman iṣeḥḥan deg umsellek-is, yernu yettraǧu lweqt n Sidi Ṛebbi. Yettraǧu lweqt n Sidi Ṛebbi. Win ur nesɛi ara ṣṣber, yetqelliq. Yezmer lḥal ahat, ad d-nini, yesɛa liman, meɛna ma ur yesɛi ara ṣṣber, liman-is ixuṣṣ, ur yekmil ara. Ad yessuter lḥaǧa i Sidi Ṛebbi, ad yetqelleq melmi ara d-taweḍ. Icebba-yas Ṛebbi, am akken d tamacint ad yettekki i teqfilt ad d-teɣli lḥaǧa-nni. Ala? Kunwi s imasiḥiyen n leḥbab-nneɣ ɛzizen, kunwi iteddun di later n Lmasiḥ, yefka-yawen ṣṣber s Ṛṛuḥ Iqedsen ad tṣebrem. Ad terjum lweqt n Sidi Ṛebbi. Mi ara tessutrem lḥaǧa ɣur Ṛebbi, ẓret akka belli ur iɛeẓẓeg ara. Yesɛa imeẓẓuɣen isellen akken ilaq. Yesla-d i usuter-nwen, meɛna ur tt-id-yettak ara i lweqt i tebɣam kunwi. Lweqt i tebɣam kunwi, ahat diri-yawen-t, ur yelli ara d ayen lɛali kunwi. Meɛna ad terǧum lweqt n Sidi Ṛebbi. Teẓram win ur nṣebber ara ɣer wacu icuba? Icuba ɣer lɛebd yetqelliqen, ɣer lɛebd yebɣan ad yečč lfakya uqbel ad tewjed. Ad yečč lfakya qbel ad teww. Iwala lexrif d aqerquc ɣef tneqlet, ad iruḥ ad t-id-yekkes ad t-yečč. Yetqelleq. D acu ara yečč? Ad yečč timerẓuga, ad yečč lliqa-nni tamerẓagut. Ad yečč ayen ad t-ihelken axaṭer yetqelleq. Ur yerǧi ara lfakya-nni alamma tewwa, tuɣal bninet, tuɣal ẓidet, imir i tt-ihegga Sidi Ṛebbi i lmakla. Di kul lḥaǧa akka, ah? Win ara yetqellqen yexdem lḥaǧa qbel ad d-yaweḍ lawan, qbel ad d-yaweḍ lebɣi n Sidi Ṛebbi, ihi ad yečč timerẓuga. Ad iɛic di ddunit-is dayem yečča ayen rẓagen di ddunit-is. Axaṭer ur yettraǧu ara lweqt n Sidi Ṛebbi. Axaṭer ur yesɛi ara ṣṣber am akka i ɣ-d-yenna umceggeɛ Lmasiḥ. Ṣṣber-agi d yiwet n ṭṭbiɛa lɛali i yigad yumnen yeǧhed liman-nsen i Sidi Ṛebbi. Ur tqelliqen ara. Ḍleb-as lḥaǧa i Sidi Ṛebbi, ini: "Ya Baba Ṛebbi, s yisem n Ssid-nneɣ Ɛisa Lmasiḥ, bɣiɣ ad yi-d-tefkeḍ lḥaǧa-agi neɣ lḥaǧa-agi, meɛna kemmel-ini, meɛna ad yeḍru lebɣi-k, ya Baba Ṛebbi." Yeɛni, efk-iyi-d ṣṣber ad rǧuɣ lweqt-ik. Efk-iyi-d ṣṣber ad rǧuɣ lweqt-ik. Ma tiniḍ ad yeḍru lebɣi-k, ya Baba Ṛebbi. Wagi merra di lesrar n wawal n Ṛebbi i llan. Ma tessutreḍ lḥaǧa i Baba Ṛebbi, xaṭer yebɣa-tt wul-ik. Yezmer lḥal mačči d tin ara k-d-yefk. Xaṭer tin tessutreḍ ur k-d-ttawi ara lxir. Ad k-d-yefk tin ara k-d-yawin lxir. S wakka ad tafeḍ iman-ik di lferḥ ameqqran. Axaṭer tessutreḍ lḥaǧa, yernu tenniḍ-as i Baba Ṛebbi, ad yeḍru lebɣi-k. D lebɣi-k. S wakka ur ilaq ara ad netqelliq a leḥbab-nneɣ ɛzizen. Ilaq ad nesɛu ṭṭbiɛa-agi i ɣ-d-yenna umceggeɛ n Lmasiḥ. Abeɛda ṣṣber, ṣṣber, ulac am ṣṣber. Xaṭer nekkni ma neṣber, s imasiḥiyen ma neṣber, neẓra anda nleḥḥu di later n Lmasiḥ. Lmasiḥ neẓra sani ara ɣ-yawi. S Lmasiḥ neẓra d acu ara nemmager. Hinna nekk d tidet. Neẓra ad nemmager tidet. Leɛmer ixulef lɛahd ifka. Ihi, ikemmel yenna umceggeɛ Lmasiḥ, Inna myawit gar-awen, tagi d lewṣaya, d nnṣiḥa. Inna myawit gar-awen, yeɛni wa ad yawi i wa. Myawit gar-awen, am akken ad nini, ccɣel myarfadet kamel. Inna myawit gar-awen, ma yiwen yesɛa d acu i s ara yecteki ɣef wayeḍ, yeɛni axaṭer iḍlem-it, inna din ilaq ad isemmeḥ, ad iserreḥ i taluft. Tesɛiḍ taluft kečč d bnadem ur tettawi ara ɣer wexxam n ccreɛ. Meɛna ḍleb ssmaḥ, semmeḥ-as. Ini-as aql-i semmḥeɣ-ak. Inna msemmaḥet gar-awen, myawit gar-awen. Ad awiɣ lemtel i aɣ-d-yewwi Lmasiḥ Sidna Ɛisa. I aɣ-d-yewwi Lmasiḥ Sidna Ɛisa. Lmasiḥ Sidna Ɛisa yewwi-aɣ-d awal ɣef ssmaḥ. Amek i ilaq ad nemsamaḥ? Yenna deg wawal-is, ma tesɛiḍ lḥaǧa kečč d uxṣim-ik, yeɛni iḍlem-ik, ad yili truḥem ɣer ccreɛ, tɣur-iken ddunit, truḥem s axxam n ccreɛ. Yenna deg ubrid, qbel ad tawḍem, semmaḥet. Yenna axaṭer ma yella tkemmleḍ tikli ɣer uxxam n ccreɛ, yenna lqaḍi, lḥakem ad yeḥkem fell-ak, yenna s tidet qqareɣ-awen ad txellṣeḍ, yernu ad tkecmeḍ lḥebs, yernu ad txellṣeḍ alamma d aṣurdi aneggaru. Axaṭer acuɣer? Axaṭer d lqanun i tebɣiḍ ad yeḥkem, lqanun ad yeḥkem s lḥeqq. Mačči d ssmaḥ i textareḍ, mačči d ṛṛeḥma i textareḍ. Ur textareḍ ara ssmaḥ, textareḍ-d lqanun. Tenniḍ nekk ccṛeɛ ad iɛeddi ad yeḥkem. Ad s-neǧɛel d bnadem-nni i k-iḍelmen, ihi ccṛeɛ ad yeḥkem s lḥeqq. Ad d-tawiḍ lḥeqq-ik. Ma ilaq ad yekcem lḥebs, ad yekcem. Meɛna ur tettu ara. Imi textareḍ-d lqanun mačči d ssmaḥ. Lqanun-nni ad d-izzi fell-ak, ad d-yessekfel tiqdimin. Ayen akk i tḍelmeḍ, ad txellṣeḍ ula d kečč. Ɣef akka i yenna Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ḥadret, ssmaḥ, ssmaḥ d win axir. Ma tettabaɛem lqanun, atan lqanun ad yeḥkem, meɛna lqanun yeḥkem ula fi kul yiwen. D ṣṣeḥ ad d-tawiḍ lḥeqq-ik, meɛna ula d kečč ad txellṣeḍ. Ayen akk i tḍelmeḍ, lqanun n Ṛebbi ad k-t-id-yejbed. Tettuḍ kečč. Imi textareḍ d lqanun mačči d ssmaḥ. Leḥbab-nneɣ ɛzizen, awal n Ṛebbi yettweṣṣi-yaɣ, yettweṣṣi-yaɣ, yettweṣṣi-yaɣ. Kulci nesɛa fell-as ttbut. Kulci yella deg wawal n Lmasiḥ. Lmaḥibba ulac am tinna. Ssmaḥ ulac am netta. D Lmasiḥ i yennan, inna kunwi ma d agellid tugim ad tsemḥem, inna ihi ula d Baba Ṛebbi ur yettsemmiḥ ara. Semḥet ad tafem ssmaḥ. Xedmet ayen akken txedmem deg-s ara teččem. Semḥet ad tafem ssmaḥ. Ya leḥbab-nneɣ ɛzizen, akka ara ken-ǧǧeɣ di talwit n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ad nkemmel di lamer-agi, abrid nniḍen di lebɣi Ṛebbi. Ad nini amin.